Comparison is bradam bheith páirteach an bhí imeacht eile going I chéadín bhí mud páirteach ag cúpla imeacht eile gaithna seachtaine agus is bradam héana bheith freistleir na imeachtaí. Is háling an cinál rud é leis a bobbla thuirt le chéile camerará. Mar déana rang beag cócaireachta don chlánar fad mar chuid go éile Chois Fharraige in seo. Mar sin tána gasúir agus na tiismóirí is stilling fólam cén chuile coppla rud a chuir le chéile. Tá sprí baint leis tá siad stin sin ag tardaí gramú gus na lábha agus tá siad rá tá sé gram tá sé ach ag gnám céanna déit siad dhéana ríise go baile agus tá siad fólam faoi céas gus na rudaí agus cén chuí nhéanaan siad rudaí agus beidir goach tuiscin níos fearcha an chéad eile nar bheith pizza go mó cén chuí nearna agus dí mar sin agus sin go sin fearhacht go digacht tú cén chuí nhéanaan daine do chud bathe. Is léir go raibh diarmid brasás de páirteach is an éile agus an ceirlan na chuir siúl a céir de ceapnar an fáirtathe. Bhí deis amsa leabhartlan na daoine óga ar raibh freastal ar an ácáid. Is málam duna pizza. Táithniú an bácail lom. Is málam pizza. Tá bácail briscuí sin sér cíisteannaí úl agus pizzaní bega. Bíonn me ag bácail sa mála orintí. Táithníonn sé lom a bheits is cíisteanna ag bácail. Is brálainn bácail agus is brálainn pizza. Is léir go bhfuin na teilgar fad an talamh as an gceirlan nniu agus gur an neart crack ag bhaint leis an bhlam chomh maith, críoch fearfad an éile an so. Seán Ó Maoilchiaráin, Nuacht Cúla4.